Hello, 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 everybody around the world. I greet, I greet, I greet. This is Madam Gold Empire herself, AKA an African mother. A blessed day from me to you. A happy new year to all my good people around the world, all my children, all my children's, all my good families, all my good friends. I greet everybody specially. Happy New Year, Happy New Year. I say, may this new year bring goodness, favor, grace. I say, may everything that is good for Baba God be upon your lives. In Jesus' name I ask. Amen. A happy new year once again to everybody around the world. Amen. Yes, I have prayed, so there is no need for us to pray anymore. I wish us a prosperous new year. I wish us the very, very best of this 2024. I say, may this 2024 be better than 2023 in our lives. In Jesus' mighty name, I ask, I pray. Amen for that. So, this is Madam Gold Empire herself, AKA an African mother. Your mother, your auntie, your sister. Yes, so your sister that look like a white woman, but she's not a white woman. She's a Nigeria Edo Benin woman, to be precise. I greet you all, especially my lovely people around the world. So, today is a blessed day that the Lord has made. Yes, another glorious day again and another glorious year again. Yes. Yes. So, Baba God, sir, thank you, Baba. Love is in on your man. I've greeted you before, so I have to greet you again, even in trillion times. Nothing spoil at all. Thank you, thank you, thank you. So, my lovely people around the world, how did you celebrate your Christmas? And today, how is it going? So for my own, you all saw how my Christmas went, and today now, how my new year is still going. It's fantastic, it's beautiful. Hope yours was so last week and for today. So let us now switch to English Nigeria broken, my lovely people, because of those kind of my great super mother, Iye Nogie. Yes, so because of those kind of people who don't hear the grammatical that will be broken today, because of those kind of people, we'll be switching now to English Nigeria broken. My lovely people around the world, my families, my good friends, my good families, my children, my children's. I say I can never stop putting S in children. Oh yes, 2024 begin again with children's. And now, hey, if I'm not talking like that, my lovely people, now wetin again. Yes. So today na another glorious day. Once again, happy new year to everybody. Oh, I greet everybody. I greet everybody. Kampe. Hope all of una enjoy Christmas last year, 25 December, and today now, New Year. Hope everything dey go good for all una houses, for us, for me and my family, and all my children around the world and my children's. We all, we dey kampe, and we bless Baba God for that one, because na him strength, na him power, no be our strength, no be our might, and no be our power at all. So for that, always to God will be giving glory to his wonderful name. Baba God, sir, we say no nyame. Yes. So today na another beautiful day again. Like last week, I talk something reach half about Davido, when they talk say kidney of Mohbad, say e dey with am. Me, I no understand that one at all. How many hours wey dem think say yes, dem fit take open person, then remove the kidney like this? And again, how dem go take give Mohbad kidney to Davido when dem no test am? Or before Mohbad kpai like this, dem don first test Davido down, because no be every kidney na im dey match for another person. Even if na your own child sef, e fit no match. Yes. So how come now say another person entirely, or dem don first test am down first? I no understand. So my lovely person, my lovely woman, when he talk that day inside darkness, say make me, Madam Gold Empire, AKA African mother, believe you, you go bring your face come out, you go talk am openly. No be the one wey you dey talk inside a baby, inside darkness. So that one, person like me no go fit take that one as anything at all. I just talk am like, I just see am like something wey dem put inside dustbin. Yes, because you no come out with your full face, you no come out with your correct body. Say, ah, na me be this when e dey talk. Oh, yes, you say make Davido make e sue you, say you go come out. Na inside darkness na dem for wan sue you. Dem no know who dem wan sue, how dem go come sue you like that. Na wa for some people, I no understand. So That one come be that one, my lovely people around the world. So anybody wey e dey hear that kind thing, dey follow that kind thing, make una not just mind that kind person wey e dey talk that kind trash that day, because me, I call am something wey I not supposed to call am, I no know for guidelines. Yes, so may we just take our ukokobo na wa ya bie wa ge iyeke, because e tend to where even e can take be anything. Yes, meaning na word wey e no make sense, na im be that. Yes, even e can take be na wetin no make sense, na im be that one. So for another one wey e still dey hand, so like our great actor, yes, our wonderful actor Zack Orji, wey dem say e snub, then e come lose im memory, e no dey talk, e no dey waka. Then I dey hear wey some people, I no know whether na true o, una know our people how dem dey. Dem go hear one like this, dem go add zero to am, e go come be 10. Na im make when I dey always dey tell una say, abeg, my lovely people, make una dey subscribe to my YouTube channel. Then you go dey hear all these things by myself, by yourself, wetin I talk with my mouth like this. Yeah, no be the one wey person go come tell you say, and I so Madam Gold Empire talk, whereas no be so wey I talk. Una know our people how dem dey. Dem fit change matter, dem fit change story for your mouth now now. Abeg, make una dey like and follow me for page Madam Gold Empire, na im be the name of the page. And the second page, the backup page, na im be Ufume Victoria Obaseki. E get why, my lovely people. Yes, abeg, make una still dey like and follow my Instagram, Christy Balogun, and just follow me for TikTok, Madam Gold Empire, na im be the name of the page for TikTok. Abeg, yes, make una dey leave una beautiful comment for me. Yes, so abeg, make una still dey just dey patronize. Oh, thank you, thank you, thank you for all the customers so far. Yes, thank you, thank you from Europe here to Nigeria. Yes, I was so overwhelmed. I say thank you, thank you, thank you. God go dey bless una pocket for me one by one, and Baba God go dey do all the needful to una. Yes, all those una secret prayers, Baba God go dey answer them for una one by one. Una thank you, una thank you, una thank you. I hold una for my heart, gidigba. I say God go dey bless una for me. Yes, God bless you all. Thank you very much. I appreciate. I love you all. I love you. I love you. I love you. And you guys know that I love you. Abi? Yes. So Zack Orji matter, na im be this. You like this dress wey I wear so? This dress, e come from Blessed Val Boutique. Na im from come. My lovely people, make I show una the back, make una see how beautiful wey this English native fit me. So I come dress am with English, then I come put native join with this gele. How una see am, my lovely people? E take me abi e no take me? E fit me abi e no fit me? Yes, abi how una take see am? So I just make my own like this. Una see the back, see how beautiful wey e dey. So no dress dey dey beautiful more than this anymore. So if you want this kind of dress for yourself, for your mother, for your auntie, for your sister, for your wife, for your brother's wife, for waka pass, for your neighbor, even for me, I no forget to get two, my lovely person, my lovely people. You fit still buy for me, yes. So make you just order your own via Blessed Val Boutique, number 63 Sakmaba Road, na there na the shop dey. My lovely person, my lovely people. Yes, thank you for patronizing. God bless your pocket for me big time. And the Zack Orji own wey I dey talk so, yes, e dey happen. For about 17, 18 years ago that day, when e happen for this place, na one of my person na dey tell me say we just dey discuss am yesterday, the 31st. So I come dey tell am say, ah, see wetin I see for the street of Facebook. Na I say, ah, dem no suppose to dey shout up and down now to dey talk say dem no know wetin e be, say na like this na e dey, because e first happen to her own person well well, wey e dey close to her well well, say the person e no dey talk because that person too, e fall. Then dem no know which time wey e take fall. Then e no come dey talk again. Then she no come dey waka. And this person na just like elderly, a little bit elderly, na im this person be. So after when she come reach about 2 months, Then dem come tell dem say she no go fit make am again because throughout these 2 months she no talk, she no waka. So no be something wey e be anything at all, because na the left brain na im dey control body. The left brain of everybody na im dey control our body. So when person go slump like that, or when person go fall like that, then you go know say na brain attack na im be that one. So e don already damage that brain for the left side wey e dey control body. So e no go fit talk again, e no go fit waka. Na only when e go happen for the right side like this, na e go come be stroke. E go come be partial stroke. That stroke wey e dey get medicine. Una know say the serious one, e no dey get medicine. The small one, e dey get medicine. And that one na when e happen to the right side of the brain, na im that person go fit get medicine wey e go cure am. So e good make we dey just dey study something, no be to dey talk wah, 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 na im be the thing. Because as una dey talk now say e no dey sick o, e no dey do this one o, e just fall o. None of una wey e go look say, ah, wetin make am fall, wetin make am wey e be say e no come talk, e no come waka. I no just understand people at all for una. And I just dey see say a lot of things, e just be as e get, no be e be as e get. So I just pray to God, make dem get good doctor wey e go fit manage am, because that kind thing, e no so much get cure. Yes, e no get. E no just get at all. Even with this obodo oyibo like this, this one wey me I dey tell you so, na here na e for happen. Obodo oyibo for here, this country na e for happen. E no get cure. And no be another person, no be black people na e for happen for. Na oyibo oyibo na e happen to. So e no get cure. Medical doctors, dem tell dem say nothing wey anybody go fit do. E don happen, e don happen, nothing. E no fit waka again, e no fit talk again. So she go dey try make she dey waka, dey force the words dey come out from her mouth. She no fit talk am. Go dey open mouth, ah, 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 like that. Words no dey come out from her mouth. Na this country na e for happen. So for that, my lovely people, make una dey just dey look things. Make una dey get doctors as friends. Make una dey get people wey e get this knowledge of all these things as good friends. No be una wey e no know anything, una go dey gather together, dey move with people wey e get sense pass you, wey e know something pass you. Then you now, e go come make you get that big sense wey you dey search for. Yes, my lovely people around the world, I greet una especially. This one na me o, na Madam Gold Empire na im be this, AKA an African mother. A blessed day from me to you. Happy New Year once again. Yes, so today na about all these fake fake drinks wey e just full everywhere for Nigeria. So the thing just be as e get, no be get as e be at all. Wey e be say yes, everywhere wey you turn like this, even up to water, say na fake fake na e just be. This one e no good. So I just come from here, come tell our presidents or all our governors for each and every state, for the 36 states, make dem put their eye down and make dem just dey locate all these people wey e be say dem wan just turn the country to another thing entirely because of money. Because when you go come see now, a lot of kidney problem, a lot of heart problem, a lot of cancer, a lot of diseases wey e no dey Nigeria before, na im just dey zolo dey come out, na im just mini, na im just dey hatch, dey come out, dem dey just dey hatch, dey come out everywhere, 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 because of these bad drinks wey e full everywhere. So, and I happy for this November ending that day wey dem for bring all these people come out for that state wey dem for bring dem come out that day. I no wan put mouth for the state. I just happy put. But other states nko wey dem still never see, I beg una, make una dey do am say you see something, say something. I beg una, because e go save everybody and e go save everybody. Na the real truth be that, because this kind diseases wey e come come out so for everywhere, so e no first dey our Nigeria before at all. No, but since wey money matter just come enter, say, I wan make this money, I wan make this money by fire, by force. Now you come see say dem no care whether person sick, whether person kpai. That kind thing e no good at all. So I come from here now, President, wetin they call the president sef, Jagaban, abeg, make you do something over this one. Abeg, make you do something. Na me be this, Madam Gold Empire, AKA African mother herself. Na she, na im dey talk to you so. So our governor wey e still wan comot so, Godwin Enogie Obaseki, make you still put your own vigil.